Laj saab'esinel uutz'u'uj ut li tz'i'. Jun nimla sahil ch'oolejil cho'q eere. Ak xwulak xhoonalil. Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel cho'q eere, jun li ch'ina seeraq'. Cho'q qe sa' komonil. Chinaq b'i' sa' qach'ool naq li aatinob'aal q'eqchi' a'an li nak'amok qe chi uub'ej. Qak'ehaq b'i' qach'ool rab'inkil li seeraq' a'in. Qak'ehaq b'i' qach'ool xtzolb'al. Tzoloqo sa' komonil. Li xk'ab'a' li ch'ina seeraq' a'in xkawresiman cho'q eere. Laj saab'esinel uutz'u'uj ut li tz'i'. Kit'ane'k sa' jul ha' li tz'i'. Laj saab'esinel uutz'u'uj kikub'eek raj re xkolb'al. Ab'anan li tz'i' kixk'a'uxla naq re xsub'b'al chi us sa' xchamal li ha'. Jo'kan naq ki'ach'e' chaq ru laj saab'esinel uutz'u'uj. Laj saab'esinel uutz'u'uj yook chi tawasiik xb'aan li rahilal. Ki'elk chaq sa' li jul ha' ut kixye. Ch'olch'ook chiwu. Ch'olch'ook chiwu. Ani tab'i' nab'oqok we re xkolb'al junaq li xul, naraj xkamsinkil rib'. Xna'leb'il. Naq wanqat sa' junaq rahilal, malaj rajb'al ru. Maatz'eqtaana li naraj tenq'ank aawe. B'antiox eere xeek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel, jun li k'anjel xkawresi cho'q eere xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi'. Li ch'ina seeraq' a'in jwal loq' tz'aqal, jwal chaab'il, xb'aan naq naxk'ut tz'aqal chiqu chan tz'aqal ru xyaab'asinkil li qaatinob'aal. B'antiox eere, xek'e eech'ool chi tzolok. Xikqe b'i' xkawresinkil jun chik li loq'laj k'anjel. Toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xwotzb'al junaq li ch'ina seeraq' eerik'in. Choonume'q b'an. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktesib'aal a'in.